Bakunzi ba radio na televiziyo Burundi Bwiza, ni Nadia Ininazi kuri micro. Uno musi tukaba turi hehe? Turi kumwe n'umushinga naye hano dusanze ku kivi, kumbure aratuyagira ibitari ibike. Mwaramutse? Bwakeye neza. Ego, mwitwa bande? Mwashobora kugira bariko baradukurikirana kuri radio na televiziyo Burundi Bwiza akazina kayo? Izina ryacu ni Ndayishimiye Jean. Ego, Ndayishimiye Jean, mbega urashobora kutubwira aha turi ni hehe? Aha turi ni ku musozi wa Gateri mu ntara ya Cibitoki, muri provinsi ya Cibitoki, komine Buganda. Ni muri komine Buganda. Ego, turi ku mutumba wahe? Turi ku mutumba wa Gateri. Ego. Turabona hano inyuma yacu ikiyaya ciza cane, ushobora kutubwira mbega hoho aha hoho ni he? Ico kiyaya mubona, murabona ko aha hepfo hariho uruzi Rusizi. Hakurya y'urwo ruzi ni muri Kongo, ni ku mupaka mu bisanzwe. Ego, turi ku mupaka w'igihugu cacu c'u Burundi na Kongo. Ego. Ego, murakoze cane. Tubasanze hano ku kivi, turabona amabuye, turabona ibikoresho bitandukanye. Mushobora kutubwira mbega mu bikorwa nyabaki muri make? Aha ku mutumba ico dukora, akazi kacu nako kwimba amabuye. Nibyo dusanzwe dukora ngaha anye, niwo mwuga dufise. Ego, murashobora kutubwira mbega mukoresha ivyahe bikoresho? Harya turabona ibitari bike, mukadusigurira muri make, mu mwanya mutoyi, ibikoresho mukoresha mu kwimba n'amabuye. Hariho ico twita inyundo mu Kirundi. Murayibona ngaho. Ni barami. Ibarami. Hariho umungwara. Umungwara nuwahe? Nguwo. Hamwe n'igipawa. Hakaba n'isipiri. Hariho n'ivyuma twita bire. Bire ni yahe? Ego. Dusanzwe arizo zidufasha mu gutobora amabuye. Mbega murashobora kutubwira amabuye mukura kuri uno mutumba wa Gateri afise ubukomezi bungana gute? Aya mabuye vraiment turavye nk'ukuntu bayakunda, biragaragaza neza ko amabuye akomeye, kuko abakiriya baraboneka cane bayarondera. Ego, akoreshwa mu biki? Mbo benshi bayakoresha mu kubaka amazu, imishinga, amafondasiyo n'ibindi, amapave magutyo. Barayakoresha cane n'abandi bubaka imiserege, twara amazi, kuvomera imirima. Mbega nko ku munsi hano mushobora kuronka amabuye angana gute? Mbega birashika agakena? Birashika agakena. Birashika agakena nk'iyo abakiriya babonetse cane mu gihe cyo muci. Arakunze gukena kuko baba bariko barayagura cane. Bivanye nuko hasi naho haba hagumye atugora gukura. Mugabo ntibishika ngo uno mu musozi bishike ngo ubure ko amabuye burundu? Oya. Igikunda. Mbeko tubona nkumengo haragira nk'igihe bakaharima, vyoba bishika bakaharima, nk'iyo bishitse bakaharima mwebwe ntimuba mugize ikibazo? Turagira ikibazo cane mu gihe baba baciriye nk'imyumbati, hama tukabona wa murima urimwo amabuye, biratugora cane kugira tuyakure kuko tuba tubona ko twishe umurima w'abandi. Muri ico gihe turahareka. Ego, twizere ko amabuye mugabo atigera akena kuri uno musozi wa Gateri. Aha nubwo akena, arabura uyu munsi mugabo ejo akaboneka. Ego, bakunzi ba radio na televiziyo Burundi Bwiza, murabona ko turi mu kibanza ciza, twokwita mbere nk'ikibanza ciratiro, kigize ikomine ya Buganda ndetse n'intara ya Cibitoke ndetse n'igihugu cacu c'u Burundi. Mbega tubabaze akabazo gasa n'akanyuma, banyakubahwa, mbega aya mabuye kenshi na kenshi mukunda kuyashora hehe? Ni vyahe bisagara bikunda kubashorera? Nk'aha mu Gasenyi Buganda barakunze cane kuyagura, baja kubaka. Ego. Murashobora kubwira abariko baradukurikirana akajambo ka nyuma, akumbura ari ico musaba, kumba ari impanuro, ijambo iryo ariryo ryose mushobora kubwira abariko baradukurikirana kuri radio na televiziyo Burundi Bwiza. Ego cane. Nk'ico twosaba nuko dukunze gukehanirwa mu bikoresho byo gukura aya mabuye, kuko ariwo mwuga udutunze. Kuvana nuko benshi ngaha bafise ubukene, ariko mu gihe bafise ibikoresho birabunganira cane bakaronka rasiyo. Ikindi naco, nta sosiyete turimwo, umwe wese akora yigenga, habonetse nk'ishirahamwe yotugisha inama ry'uko dukwiye gukora akazi kacu, vyodufasha cane. Ego, bakozi ba radio na televiziyo Burundi Bwiza, murabona ko twatembereye abari mu gikorwa co gucukura amabuye, akaba ari ku mutumba wa Gateri. Mwumvise ivyo basaba, bakeneye imfashanyo zitandukanye kugira ngo igikorwa cabo gitere imbere, kandi murabona ko ari igikorwa gifasha abatari bake hano mu gihugu cacu. Ego, tubashimire mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro, twongera tubasaba kugira subscribe na like, mwongera musangiza n'abandi ano makuru. Mugire ibihe vyiza. Ni Nadia Ninahazwi kuri micro.